Өрөспүүбүлүкэ кырдьаҕас хаһыаттартан биирдэстэрэ Амма олоҕо хаһыат быйыл үбүлүөйдээх тоҕуһунус сыла. Бэлиэтээбитэ, хаһыат бу сыллар устата оройуон олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын сырдатар биир бастыҥ хаһыаттара буолар. Оттон дьон сэргэ сөбүлээн ааҕар. Билигин оттон олох тэтимэ уларыйан, куйаар ситимин нөҥүө солуннарын үллэстэр кыахтанна. Салгыы бу туһунан сюжеты көрөх. Амма оҕо хаһыат 1922 сыллаахха тэриллиэҕиттэн тоҕуһуон сыл устата улууһун үлэтин-хамнаһын, үлэһит үтүө дьонун сурукка-бичиккэ түһэрэн үйэтитэр, ааҕааччыга тиэрдэр аналлаах. Сыл-хонук ааһан истэҕин аайы олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсан, уларыйыылары киллэрсэн, араас көлүөнэ дьоҥҥо анаан сэргэх ыстатыйалары, балаһалары бэлэмнээн таһаарар. Кэлин куйаар ситимин нөҥүө сонуннары түргэнник тиэрдэр кыахтанна, устан киинэ оҥорон кэпсииргэ үөрэннэ. Өссө хаҥалыһайдаммыт аны билигин видеолар, видеограф игин диэн биһиэхэ холор уже киирдэ хаҥа, урут хуох этэ буоллаҕа дии. Билигин биһиги видеолаан материалы тугу кэҥэтэн таһаарабыт буолла. Ари уоннаттан көрөргө курдук хаһыат иһигэр куйаар куотугабыт. Онон холобура ааҕааччы билигин материалы буду ааҕан эрэ биспэт, уже куйаар куокка билэн ыгылыы телефонунан даҕайан бу туһунан уже били хамсыы сылдьар тугу көрүөн, сюжеты көрүөн сөп. Ол онно курдук бу ол онно үлэбит элбиир буолла дьиһим би сөп үлэбит элбиир урут оттон хаһыат бии неделя бите таһааран баран хаһыат олор бу буоллахпытына билин биһи биирдэ өрөбүлэ хуох үлэлиибит субуота өрөбүл диэн хуох онно биһи дьоннорго оттон буолар түгэннэри тутатына таһааран сырдата олоробут. Хаһыат айар-тутар кэллэктиибэ бары кэриэтэ эдэр дьон. Кинилэр хас биирдиилэрэ туспа айар дьоҕурдаах, суоллаах-иистээх, суруйар истииллээх дьон буолаллар. Кинилэртэн биирдэстэринэн хаһыаты таҥан, оҥорон таһаарар дуоһунастаах Вера Иванова буолар. Кини маны тэҥэ YouTube ханаалы салайан үлэлэтэр. Суруйарбыт таһынан өссө уһулуохпутун наада, бэйэбит монтажтыахпытын наада. Ону мин тириһинэн баайбыт олох атын баай эйгэ эбит. Киһи эмиэ солуну саҥаны билэртэн үөрэр. Ону ити бэйэм отто бэйэм баҕалаах киһи бэйэтэ үөрэнэр буолаа дии. Улууспут киэн туттар дьоннорун, талааннаах дьоннорун, опциянан Саха сирэ барыта билэр дьоннорун биһиги бу манна үйэтитэн киллэрэ сатыыбыт. Иллээх коллектив ситиһиитэ элбэх. Ол курдук кинилэр кэнники 5 сылга сыл аайы медиалидер диэн республикатааҕы күрэххэ миэстэлэһэллэр, кыайыылаах аатын сүгэллэр. 10 сыллаахха ити бастаан хайыаҕыттан биһи 5 төгүл бу интернет знанияны бастаан кэллибит. Манна биһиттэн биһи махтанабыт общественный корреспонденнарбытыгар билиги курдук хас нэһилиэгэ общественный корреспонденнардаахпыт. Кинилэр оттон биһиэхэ сонуннарын тиһигин быспакка ыыта тураллар. Ол оннук курдук биһи холобура общественный корреспондеммит Перфильева Нина Николаевна Покровкаттан, Олесова Ирина Ивановна Амманахараттан бу республика билиги конкурс буолар ыытабыт, бу саха бэчээт ыытар, ол онно биһиннэрэ биристэн мислэгэ тиксибиттэрэ. Хаһыат элбэх сурутааччылаах, аҕааччылаах буоллаҕына бэчээттэнэр матырыйаал олус интэриэһинэй, сэргэх буолар. Ол инниттэн хаһыат сыллааҕы сурутуутугар болҕомто ууран, араас аахсыйалары аһаҕас аан күннэрин тэрийэр. И, конечно, Агинские новости для нас всего нужнее. Например, если я в WhatsApp читаю, то все равно быстро как-то из памяти выходит. А если в газете прочитаешь, да еще это сфотографируешь на фотографии в телефоне и отправишь внукам, например, про хлеб амгинский, когда это вот пароход-то пришел. Поэтому газета нам очень нужна. Только плохо, что один раз в неделю. Суруллубут суоруллубат диэн девизтээх улууспут хаһыата куруук элбэх сурутааччылаах, эрэллээх ааҕааччылардаах буоллун. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Илья Лыткин.